Oke, dunsanak Suaro Minang TV sadonyo, kami lanjutkan laporan pagi ko. Alhamdulillah, kito berada di Sanjai Sederhana, ya. Sanjai Sederhana yang berada di daerah, kalau dari Pakanbaru, sebelum memasuki Kota Payakumbuh, kito cubo mancaliak, dunsanak Suaro Minang TV, kondisi jalan, apo namo daerahnyo, ya? Kilometer 14 ketinggian. Oke, dunsanak, Sanjai Sederhana. Da. Da, mari lu, Da. Sekolah. Yo. Saya tanyo ciek lu, ah. Oke, dunsanak Suaro Minang TV sadonyo. Dah pacik ko kaki jo kiri lagi, ha. Oke, dunsanak Suaro Minang TV sadonyo, kito sedikit tanyo-tanyo ka dunsanak-dunsanak kito yang kalam, yang perjalanan dari Batam menuju daerah asal Sumatera Barat. Assalamualaikum, Da. Waalaikumsalam, Uda. Masya Allah. Latiah badan. Ada? Latiah badan. Alhamdulillah, nikmat dah. Uda dari? Oh, dah. Oke, dunsanak Suaro Minang TV. Ampia awak diantak di MBM lai. Eh, AWN ya. Ah, bagagah ya Uda lah. Ah, aman tu. Dah, Uda dari ma, Da? Kalau dari Kepri-nyo Tanjung Pinang, Da. Oh, Tanjung Pinang, eh? Menuju? Iyo. Menuju Bukittinggi lah. Oh, kalau Bukittinggi, insya Allah masih bisa Uda sholat ke mana? Ah, mudah-mudahan lah. Ya, kalau kami ka Solok, ungkeknyo positif dah bisa. Insya Allah dah. Baa kesannyo Uda, perjalanan dari Tanjung Pinang, naiak Roro di Batam, sampai kini tibo di Sanjai Sederhana, sebelum memasuki Kota Payakumbuh. Apo kesan-kesan Uda yang Uda rasoan dalam perjalanan di ateh kapa segala macam, Da? Alhamdulillah, Da. Lah sampai siko tabayia latiah ko lah. Ah, nikmat bana. Memang ko partamo kali lah perjalanan kito pakai naik bako Roro. Marasoan baa baincik-incik naik kapa. Iyo. Pulang basamo tibo yo lah. Tibo pulang basamo. Dunsanak Suaro Minang TV, benar, segala keletihan-keletihan yang dirasakan oleh para penumpang, ya, Da, ya. Ya. Insya Allah dan alhamdulillah akan hilang latihnyo jiko sudah sampai di kampuang, bisa sholat Id dan sobok orang tua lah. Basobok jo keluarga, ya, Da, ya. Ah, sobok orang tua. Keluarga. Anggai. Dengan sia, Da, namo? Febri, Da. Febri, ya. Tanjung Pinang di ma, Da? Di Ganet lah. Oh, di Ganet. Di Ganet. Oke. Oh, sakali ko Uda naik kapa baru, ya? Kapa Roro, yo. Roro, yo, ya. Ah, kalau ka Uban lah acok dah. Kalau ka Uban lah, ya. Lah, lah, jadi, Roro dari Punggur menuju Pakning baru sakali ko, ya? Yo. Oke. Sakali ko. Terima kasih banyak, Da. Sama-sama, Da. Selamat dalam perjalanan, ya. Amin, sama-sama, Da. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat Hari Raya Idul Fitri, maaf lahir batin. Oke, demikian dunsanak Suaro Minang TV sadonyo. Liputan kito yang kaduo. Terima kasih banyak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaro Minang TV, suaro urang awak.